لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصول وكليات من أصول التفسير وكلياته للعلامة السعدي رحمه الله. Lenko الدرس الثاني عشر. Darsu 17. Hijiran xawa 1435 sinon xasabu Sha'ban wurungurane, lenki tarata ŋuro a 26. Miladiyan xawa 2014, a ga sinen xasu 6, lenki magiri a 23. Ti Alla duŋeyen ŋa, i ri gi sunxason kaane, ke ya ɲaana lenki darsu ŋa ɲaana, darsu lagare ŋa, insha Allahu taala. Ti xarlemu mundiyen ŋa, insha Allah, darsunu ŋa sikki lenki. Insha Allah, nan daga wara ma sunxason kota hana ŋa, sunxason tafsir ŋa joŋene ma sunxason ga ɲeme. Sunxason ga na ɲeme, Alla ndo n kiɲe, ken paxa to na saage katta o darsunu ŋa. Ma bitan jaatu ku benu ga toxo, i ti ga munda i na hanken putu ken noxon di. Alhamdulillah, hadamarenme kundu wa ni. An ga na hayindi, sinu ɲugo sunxason ga ri ni, o do Riyadu Salihina nu ŋa me. Sinu ɲugo do Nailul Awtar ŋa me, sinu naxati me noxon di ma karago. Ken palle, i ri gi xa do o ɲi kita barkanto tana di. Yalla Allah subhanahu wa taala nda sunxaso gabe koyoyi, yonki sahabo dangani, Alla n batten po xalasinten kamma, ay me jatin dangani. Yalli kun ga na haso dangani, Alla n batten ni dinanta sunxasonu benu ga dangi. Yalli Alla ndo jidi no warjaxan killun ŋa sa, no jidi sahan po sahanten ŋa, kudo o na Alla batu ɲa moxo be a ga do ɲamari. Ku benu ga fati arda yampa ɲodi dangani. No di kafa arjanna. O renmu benu ga kitarna barkeri di. Yaxunu benu ga ɲarni ɲa sutura yaxu. Amma lenki o wa darsu deppe xarana, insha Allah, ken palle, darsu ŋarni sigi. Ŋa timmene sino ɲugonu ya. O ɲi xarana ma xaso ŋa ŋari no ɲi kammu ke dere. Ken pallo na sanke me be su na dagi na filoranŋa. Ma sino sudiri xanne lenki murunde ŋa nanti darsunu nan tige kudo laxiyanna wa ha tongi maxa na sabu ɲa. Hi gaba ɲaana sunxaso n tafsirin kaane na wutu yo kun ga nan den ŋa. Nan daga wara moxo sironden do hube tanayi. Tonŋu ŋa murundano kuma. Allamatu Saadi rahimahullah, kulliyat naxatandinde, make a heti. Idan o na ti, kulliyat numpu hana kenni at-tawhid. Hillandinni kannan xaxe al-imanu bir rasul. Nan tonganti faren ŋa alayhi salatu wassalam. Sikkandinni kannan xaxe ya. Kenna al-ba'thu wan-nushur, wulle mana al-ma'ad. Sagira ken ŋa ni xiyaman kotay. Lenki kulliyat naxatandinni kannan xaxe kenna da'watul mubtilin, ku benu ga da batala ɲa, na gare ɲa, Qur'ana ga da kun xiri moxon be. I ga tonŋu gare, i ga bati garen bati killen ŋa, na garen dinan batu, na garande ɲa ti tonŋun ŋa, na yonki lungun batu, na Qur'ana toxonon ŋa, kun xaxa, Qur'anu ga da kun xa xiri moxon be. Idan, lenki da sunna ke ɲa kamma. Taban, ku benu ga da Qur'ana garandi na ntokki do garen ŋa, na ntokki do Allan kuten ŋa. Qur'an ma to ga na ri to ni xannun kutuni hitta kundun. Walla o n butiyani toxonon ŋa, walla ken ŋa o maxi ŋa ro yaxendi la. O ni xiri katta maniya, katta dinan po sahanten ŋa o maxi toxonon ŋa. Allamatu Saadi rahimahullah, wa yad'u, ken ni naxatandin. Sahih. Wa yad'u jami' al-mubtilin. Awa, garandanon cusu kahumanten ŋa wa kun xilli. An da ti batala ɲaŋano, walla batala mbatano, yani garandano al-mukazzibin. Garandanon cusu kahumanten ŋa ku benu ga tokki do batala mbate, awa kun xilli. من الكفار, gelli kafirnun ŋa, والمشركين, a do hilla kappano, والملحدين, a do kuxanon ŋa, mana nakaranon ŋa. صحيح. بذكر محاسن الدين, a wi xilli kan moxo xa, xirindi moxon pay kenne. Ti dina ke ho sirun konnen ŋa. Qur'an wa hi suru benu ga silamaxun noxon di, a wa kun konni. Ku do ku benu ga da faren garandi alayhi salatu wassalam, gelli kahirun do hilla kapano do nakaranon ŋa, a do ku benu ga ni kuxandanon ŋa, dina ke ho suru ke wa di, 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 ku do i na ti ga kebe di kummenun ta di, i na ro dina ke noxon di. Yani na silamaxun dinan po siren xa koni ken nan xawa. Yani xo sasa haga hay moxon be, kahir gabe da silamaxun jon um fahami kan moxo xa na siren kari. Maka heti, walla na seren toro, walla kenga he, na koy sere su ga heti islami an ta xawa birene ŋuɲan xotte ɲaxen kamma. Ku kamininten na kahir gabe di. Maka heti. Ho suru benu ga dinan di, o na kun koyni ya. Ku benu a kene ke kunto ku dinan di. Seren ŋari bane baga kari, walla kenga horen jugu kundunga kento dinan di. O ku dinan di hore su ga na juka do juke ɲan xawa. Yonki su ga na kalla do karnde ɲan xawa. Haddu be gan xawa sikki sere be di a dan xawa. Warna gonda ham silamaxun nan da sere ŋarta a kitten kutu. A hayo ama hayo a kitten kutu tanni. An ga na tillo silamaxun na a kuɲanta soron kitten kutu kundu heti. Kitte be gan ta xawa kutti silamaxun mati ken nan kutin xa kitte be do kuten gan xawa xa. Ken nan xawa kuttiya. Tananu ŋa ho ɲana kebe gan bononta. Ho, ku benu ga pinen jonginin kollanga na pétrole la ni bixa. Ken do kitti kute kan nan ne. Ki wono nan kitte ɲa kuto wa jubana tendi hinne kuda horen na siki. An do ken dugula kena daga. Ana ɲa wajunde an ɲimme ana da do an ŋalla nan dangani. A do ku benu ga yimbe ni pinen lonin kollonga na pétrole juga ni bixa. Hinne na minna. Ha? Yani hinne na silamaxun no kunye. Baka heti. Idan, بذكر محاسن الدين, ti dinan po sirunga kun konnenga. وأنه, nanti a kenga mana dina ke, يهدي, a wa kandandini, للتي, hondangani gelli jikkunga, هي, ken jikkuya, ay khasla, أقوم, ken gan telongonta. Idan na ko Qur'ana wa seren xilli, a wa seren kandana katta honye jikkundi kebe a gan telongonta. Mana kebe siren ga na ga ŋurginta dinan ta si, silamaxun dinan ŋa xirinde ɲana katta kenye. Idan Qur'ana ke ga bangan dinanu tanano ŋa i nan xilli katta sere battenye. Dinanu tanano ŋa i nan xilla nan tan nan le ɲigon kari kenga anta xalisi kitta. Dinanu tanano ŋa i nan xilla nan tan nan paba kari kenga anta xalisi kitta. Dinanu tanano ŋa i wati nan ta tongondinti amma ŋa mbari seren cusu ka humantenga. Dinanu tanano ŋa i wati nan tarno arjanna ŋa ne taxun na ɲurdu har amma gana se anda maxa jabi. Ken ɲa na ŋa ro na arjanna, xa ŋa se hada su, amma irdun dara an tar na arjanna. Yani kuni dina maɲan toɲe. Baka ayati, dina maɲan toɲe ni kuya. Amma silamaxun dinan ŋa, Qur'ana wa bangandini nanti a ga da kandan da ɲa katta ho, ken ni ho siri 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 ɲe, ken ni ho telongonti أقوم صيغة تفضيل. Ken ɲa ŋa safaha, xawyaxun po banganta ŋa ŋa ligonu maxa. A ti ke a da silamaxun din xa ŋar ɲangen no ku Soninkara. Wallo ku ladan di a ŋar ɲangen ni. Ke dina ma xirindi katta wo hoy maganta jukunun po siri siri a di ho haram pare. A di ho moxo moxonten do kebe hagarno hakirendi. A kun kalle ke de ken ɲani ho ŋar ɲangen ŋa. Nxa sondomun ga bona ɲa xa maxa ho haram parenŋa. A ken na ŋar ɲango ku maxa. A ga ŋar ɲa xa maxa, an na tongu ke, a xa kun maxa. Amma haqqirante su maxa, kandante su maxa, a ŋar ɲange feti. A telengonte ɲen. A ke xarna ɲana kam moxo. Haqqirante su maxa rawa ɲana. إذن بذكر محاسن الدين. Qur'ana wa ballano ŋa wi xille ti dinan po sirun konnen ŋa. Silamaxu ho siru benu gidi ti kun konnen ŋa na kunda na kunda. وأنه صحيح. Nanti dina ke Qur'ana wa bangande ɲaana xadi, a wa koninde ɲaana nanti dina ke yahdi, a wa kandandina lillati, honda ŋa ni gelli jikkunindi, hiya aqwam, ken ŋa a ga n teleŋonta, a ga n cembenta, a ga n pasaŋonta, a ga n ŋuruginta, a ga n parampara, a ga n gemunta. Mani di fi aqaidihi, aqidanun di, mana tawhidin di. Qur'ana ga ra xirinde ɲa nanti o na tawhidi sutu, ken ni tawhidin po siri sire ɲa ni, ken ni o na Alla baane batu. Amma sere be ga na ti na tawhidi ɲa kamma, kangen tawhidi nda ŋara, o na sere tana batu, o na tanga tawhidi ŋari ɲa kamma. Ke ti tawhidi ɲimme. Tawhidi ni kan nan xaxay, masdaru ɲin wahada, yuwahidu, tawhidan. Kebe do baten ga n xawa na baane batu ken na Alla, ho tanantano kebe do baten ga n xawa ma ga nta Rabbul Alamin, taga honun kama, jalla fi ula. Idan ho ga koni tawhidiya, a wa gelli tahundun po siri sire ɲaana. An ga yi gonu ŋalli karta ga tawhidi ke xotendi. A tawhidi be ga maxa xotendi buru. Ha? Ha tunu mi ga ti mutatarrif, nanti ken parandanga na ɲaana. Walla ke ŋa na ti ahmaq, xawye ɲaana, a ken parandanga, xawya ku ɲaana xallendi. Ha? Madama silamaxun dina nga xirinde ti tawhidi be ya, bayna qawsayn, o ma ti xiri sundo, yonki lungu gumu nga xirinde katta kebe ya. Ken tawhida gelli tawhidi num potene ŋonten di fo sembenten. Sahih. Amma banu ko xalle i kuɲa na gelli tawhidin xa ken ga tawhidi heti. Illa ka pedo yonki lungu banan. Amma i menu zamun tan konnen di ken ɲan tawhidin. Wa akhlaqihi, a da a jikkunun xa xadi. Silamaxun dinan da xirinde ɲa katta kan jikku ga gani jikku ŋar ɲaŋe. Jikkunun po sire. An mi koni haqqirante su da ma ga ti tonŋu ɲaani ke ya. Jikkunun po siren koni. Ken ɲaani ho a ga miri kayina kahiraxun ŋa. A ti fare sallallahu alaihi wasallam a ga ɲi haxati be di, daxaran xare be ga ɲa di, yonki lungu be ga di, an ga na jikkunu ko hayna kumpay, a wa koyini nan ta do ken paxati hadamare mun peti bane. I heti bane, a ni ke fare ɲe kun peti ke faru. Ma ke a heti. I ni mani ya kafirunu hilla kapanu i ni ke. Amma hu benu ga ɲa muminu kun xa da ken jikku ke a wutu kun ta ku bano xallen dabara. Idan faren jikkunu alayhi salatu wassalam, a wa gelli mani ya, a gelli jikkunun po siren ŋa. Idan silamaxun xa ga ga da xirinde ɲa o dina ke silamin dina. Ke dina be Alla ga da o wurugi no dambin to hi kattay. Ya Rabbi, an da xalasindo sondomun ŋa kallen ŋa no ɲi tawhidin kamma. A ga xirinde ɲaana katta jikku si, a ni mani ya jikkunun po sire. Amma sasa wora tawhidi ɲemme go ŋa li jikkunu ɲugono wa o na te taban. A wa jabino kamma o na hinun bugumeri na hatan pance ɲa hinun do mena kan. Ke tawhidi ɲemme, ke jikku bure way. A do ke jikku bira tawhidi noxondi heti bane de. Ke sunna gume be hakena ke, ke jikku bure way. A do sunna guma kun jikku ɲugana ke heti bane de. Idan mona yeren pahamiya. Seren ga na futinda futindo na dambin coy katta ɲimme. Amma nta ken dambin coy ni katta ga aqida be kamma. Walla ga dina be kamma, nta dambin coy ni katta kenga. A ken ɲa nda futunde ɲa. O wa xilli ti toxo ŋa nanti fulana a ya nda futunde ɲa ke noxoy. Amma o nta tini silamin tuna kundwa. Abadan. O nta tini sunna gumen tuna kundwa. O nta tini sinximman tuna kundwa. Abadan. A ken bana nda futunde ndabari a bana xallen nan koy. Amma sasa, telengoy ga nta xano. Ha, bane ga na dabari a ɲame. Wa a'malihi, a da gollun xaxa. Dina ke da xirinde ɲa katta kan golle xaxa, gollun po siren ga heti. A ga da xirinde ɲa katta golle su ya ke dina, a gelli gollun po sursurundi ho telengonto ɲa. Amma sasa ni ga sagatini, Nanti sunna gume, an ga na ŋara noqu su ma katta na haba, katta na katante kundu do kundu. Taban, gella gane honu ga futundi na ku jikkunu dabari ke, ken futundi ay haqqen. Amma sunna kuma ku ɲugo heti ken ŋa di. Maka heti. Sunna kuma ku ɲugo heti ken ŋa. Tawhidi ɲugo heta ke. Sunna kuma ŋi haqqe tu duna di manga ta suni haba katta na ɲi. Manga ta suni ma katta na. Yani, ken mi haqqe lanta wutu. An ga ɲini wujine sinna guma deben noxondi bane anda ke golli mexente dabari. Ama nan peti nan toxo a golle ke haram parondini. A golle ka toxo ho ŋar ɲanŋe. Amma golle ken ta dan coyni katta ga dina kebe kamma, a da ga aqida kebe kamma. A ken bane a gallin keya. Yana ken ga na ɲa katante, ken ta konni a do sere su ga aqida nanti ken na katante ay. Sahih. Idan ku sikki be hay kene keya, Qur'ana wa bangande ɲana nanti silamin dina nga da xirinde ɲa katta kubenu ya gelli hon telongonto, aqidanun di, a da jikkunun di, a da gollun di. Wa bayani ma, a do hon banganden ŋa, lillahi, ken ŋa Alla dangane jalla fi ula, min al azamati, gelli darontaxun ŋa, wa rububiyya, a do tage kamanigankaxun ŋa. Wa ni'ami, a do nemanun ŋa, jamu ni'ma. Al azima, nemanu kubenu xorungani. Qur'ana kun xa ga bangandi, hibe ga Alla dangani gelli haqqeya, gelli darontaxuya, Qur'ana ken bangandi. Alla darontaxu nta ken kinni tage hoya. Abadan, ken nta kinni tage ho, an ga ɲa ho hondan binne. Darontaxu be xerexerenten ga ti Alla bane ay. Silamaxun dinan ŋa, ken kinni Alla bane ay. Taga kamanigankaxu nanti Alla bane an da wo taga ya no warjaxana ya no marna. Ke su ka humanten ŋa, silamaxun dinan ŋa sabatindini Alla bane a dangana, Qur'ana da ken bangandi. A do nema xoru benu Allah subhanahu wa ta'ala ga di ɲa, silamaxun dinan ŋa kun sabatin nanti Alla an da kun nemanu ɲa, Qur'ana wa ken xa ga konni. Amma tana, Alla nemanun da minco hinten ŋa katta soro tananu ya. Surtout haya ga ti be de xa gon pakati. Kammen ŋa kuwa gallen. Tabullen xa ga karsano ana ken ga gana. Sogoni ɲitten xa ga ken ni karsano a gelli kisma. Amma minna ga kunnati minnanu. A do yelengu na kun xara xella ga karsanu gelli xoxo ken xay maxa. Yani ho gani Alla nema o da su taxandi, taxandi, taxandi kompolla kunŋa. Xoxo duro ma toxo. Ken ga Alla nda ga xolli ti no wun kiɲey. Na kamme ɲankandi no warjaxa, yani, a ɲano maxa hitane. Sahih. Dokkan cabu dan xawa, inshallah. Kotarinte ŋo tafsiri ŋa kiɲe, hadisa lampunte ko anonŋa. Da'if. Amma iti i ga ɲi, yani, ahmaq, qawiya ni go keya. Bayhaqi a konni Shu'ab al-Iman, a do kitabun tana. Nanti i go ke, Allah subhanahu wa ta'ala a da kammen liti. Kammen gari sokkin xaye mpunti. I go ke ɲi batana ɲe. Awa Allah bata i sankancon noxondi. Fi sawma'ati. I sankancon noxondi batirang. A hayinde xani sokken punti. Hare ɲa ɲamaxa. A hare ke sokke ma maxa gari gana. Xa sokke nga hunti a hare mbane do sokke. Yigandi munde haren dangani ken ga halen buga ken ɲimmendi sasa a heti Allah mbatten. Walakin adamani koni a hayndi a ti Allah subhanahu wa ta'ala. A ti ke sokkin kaybe hay kene ke ya ga bugu moxon be n pare ke ga na ganenu a di kundu. Ke sokkin kay gaboyen da neman da sure hari hare ga ɲanke ngalla me imme maxa. A ɲari tina ga na ganeni ka hinin pare ke yire. Ahmaq. Sahih. A diga mi ga kiɲa annabi ɲimme ɲugoya. Ken ga annabi ɲimme da gamina langa. Iti Allah subhanahu wa ta'ala ta annabi ɲimme ke dangani. A na toxonon ŋa i na soron tagana, إنما أجازي العباد على قدر عقولهم. I na soron tugana i haqirulla ɲara ɲa kamma. Idan kebe ha ken ke, ke wa sere gabe nenen kamma gelle. Al khutaba, khutban xarangana do wajundanu ŋa warni ho ana kayfintel. Walakin ke hadisa sanadu jagandi laten palle. Sahih. Ahmad bin Bashir, a bane anda hadisa ke hilla, sanadun di dingira ɲugori, sere tananta kahina ino ŋa a bane an. Yani dingiro tanano ŋa, amma Ahmad bin Bashir ga dingira be, a bane anda hilla, tafarrada be, a bane anda sanadu kini no ŋa. Yahya bin Ma'in, a ti matruku ɲana Ahmad bin Bashir ya. Hara gane tananga na ɲontonde ɲa nanta hadisa ŋa wuta sahantenni. O na ti ke hadisa be ha kene ke ya. Ummaton to anon gemadi honu ti matruk, honu ti munkar, honu ti da'ifun jiddan. Idan hadisa ke lampunte ɲani. Ay to anu ɲugonanu ŋa kunda jate mawdu'unu ɲimme noxonde. Nanti hadisa nu benu gi gari, nkutu di sagu farenga. Jabir hadisa ɲani. Ina hilla na baka Jabir ama radiyallahu anhu. Idan kebe ha kene ke ya, nema ɲa ha kene ke ya. Walakin ke xaw yaxun cafu dangani, a munguro nema ke dambin cohe ɲimme ma garni digan xore tana koy. Idan ke hadisa ga ɲagan jaha, ke a ɲa xawye ŋa ti maniya, a ke ɲaxali nema ke an kama nema ke dambin cohe kata nuxu tana de. A ra digame a koni nema ke xibare ni kebe ganta xawa. Amma sasa kubenu ga dagana nanti kammen na Allah maxa, walla sogon ɲitten na Allah maxa, walla xaxon curen na Allah maxa, walla na musiba ɲonto baka soro ɲimmendi ken na Allah tana ɲa maxa. Ni raga Allah ni kina tananga. Kundo ke kanna ne xawyenga. La shak. A habani kuy xawyaxun bangenga. A ga ɲagan jaha yimme. Makka he kun xawyaxun tay. Walakin yere hora buta anda ngara ga xirsun kana, wala kan xirse ka. Jikku be ga dabari sere ndambe su ga da dabari. Xawyaxun jikku ɲani ke Allah nema nanti sere tana da dabari. A kafiraxun ɲani ke ya. Maka ke farenti Allah subhanahu wa ta'ala ti, i komo ɲugono illa kare mumini ya, tongon nana ti ke ya, hono ga illa kare kafiri ya ti ke ya. Kebe gana ti mutirna bi nawi kada wa kada fa huwa kafirun bi. Fa huwa kafirun bi. Sere be gana ti uri kamel ken pay Hudaybiya, gani Hudaybiya. Sere be gana ti kamme be gari wure a ri ti ke sane fulana, ti ke sane fulana, ti ke sane ɲingira fulana, ti ke sane ɲingira fulana, ken kaman kafir na wuti kai. Amma kebe gana ti mutirna bi fadlillah. O ko kammi tege ti Allah fasongonta xunye. Asbaha mu'minan bi, ken kaman ɲilla kare tongonda ne ti ke ya. Zan sara mi ta tokuti da ko ye ke faren digir mani kafir nu. Maka yeti. Idan, nemanun ŋa silamin dinan do na kunda min coyni kata Allah. Maka yeti. Gella gana ɲi nema be ga maxa sababu ŋa giri sere la sa kanta mungune. Nan xaranŋundi, Allah na tuwaxun kinnanga, xa xaramoxo na sababu ɲugoyi. La sa kantina Allah nda kinanga, walakin xaramoxon xa, an ga xa, an ga duwanna, an ga xirene ta fasongontaxu ke. Walakin Allah nda tuwaxun kinanga. Idan, hintanan na ke ɲa moxa. Amma lenki lenko hakene noxu be, i kebe hakene ke na nemanun dambincoy kata Allah subhanahu wa ta'ala, xa xo ke di a sere magabo. Sahih, a sere magabo. Amma kebe gani naburu munden xa, ken xa ke ɲa moxo de. Kena ti modi ɲandi di ma, homay maxa, ana kunda, ana kundwa. Hitana ni kenga, modi nan de ma, nta himbe maxa, nda maxa nan ken de ma. Idan, a da bangande ɲa, Qur'ana da bangande ɲa gadi. Wa anna man tafarrada, nanti tunkanga kebe ga duraxu. Yani, a ga bana gan kaxu. Bil kamalil mutlaq, ti timmay ŋa, kebe gani timmay lawaranten ŋa. Wan ni'ami, a do nemanun ŋa, kulliha, a da mancu su kahumanten ŋa, huwa alladhi, a ken ɲa ni tunkan ŋa, la tasluhu li ibadatu, baten nta sirono, illa lahu, ma ga nta ken Alla baane a danŋa. Timmay lawarante, kon baane ga n kaxu ti ken ŋa. Alla baane. A tana, yala timmay lawarante ŋa danŋani. Ke faren xibaren do ti al kamalul bashari. Hadamaren timmay, faren kiɲe ken ken panga, honta ken palle. Amma hadamaren timmay de. Amma o ta al-kamalul mutlaq, la, o ga ta al-bashari qaydi ɲa ha kene ke ya. Al-kamalul bashari qaydi ɲa ha kene ke ya. Amma Alla xalle o ti na al-kamalul mutlaq, timma ila warante. Qaydi su nta ni no ŋa. An ta tini neema banŋe, kammite, an ta tini saha banŋe, an ta tini arjanna baane, an ta tini ke baane. Al-kamalul mutlaq, timma ila warante na ko dangani Allah subhanahu wa ta'ala. Neeman cuka humanten xa na ko dangani Allah subhanahu wa ta'ala. Iral ku hilli ga sabati tunka be haqqen di, baten ta soro no ho da ma ken tunka. Timma ila warante nga ke be dangani. Wallahi, soro be no ga hayni nanti timme banna goruku. I ga ni moxon ko nan da yaxanji be ga bakki i barin kamma, Alla me bana na haqqen. Hammi be gi yonkindi. Alla me bana na. Hankamanu kumpe. A hayndi tangandana be gi raqqe ŋa, a ŋa tu kemma manke a gabe ni. Laxu mani me an coxene, seren ta tu i ga wini kompe be, kompe nga be ɲani. I nta munda sere na ti ga wini kompe bane be. Ma ke a ken. A na ke su texe, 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 kuna simma na na hanki te ɲa da wa ma sa hilindi. Nkano ŋa ga ma i tum tumani me a wuta ranta kenken. Ken tu su ko manta kana bugu du se da ki, ay ti kita kana ken konta kanu ŋa ga. Timma inna minna. Yani, timma inta no ŋa. An ga ɲa banna an timmante, an ga ɲa tuwana ga, kay tuwano ko kallen na te kurenye. Amma o ya ɲa ko ŋa nan karan na mungiya. Makaydi, inta, an timme minna ga. Idan, bannanu xa kundi, amma giri nan golli tanga taxu na ɲiga, sere surante di na taxu ni xalisi ɲiga tanta ɲomene. Maranden xa na kundu ɲa man nan golla hube ga marande ke sabatindin. Ken ga ko da bane na ɲin kollan kara hotana na taxu no. Timma ila warante ken na Alla bane a dangani. Jalla fi ula. Amma neemanun xa ga kuncu ko manten na ya dangani. Ku hilli ga tunka be dangani baten curo na bane ya dangani. Ku hilli ga ma timme ho haqqen di abadan baten ta suro na kaman pakken. I hilli ga nta timmene ho haqqen di. وأن ما عليه المبطلون، Qur'ana da bangande ɲa, nanti ho ke be garanton ga ken kamma. إذا ميز، gelli ga na ken patampanci. وحقق، i ga na ken dankanaxu. وجد، i wa ken ɲiniya. شرا، a ni ho bure xalasinte ɲa yi. وباطلا، a do gari xalasinte ɲa ni tonŋu ɲaminten ta. Ho ke be garandano nga kamma. Haqqirante su ga na ken patampanci. Na dankanaxunde ɲaani, yani na dankanaxu muradi. A kama ŋa ɲini nanti garanto nga ke ka, ube kamma ho buri duro ɲani, hillandi gari duro gani. Tonŋunta ho wadi. Amma hatanpancin kamma to Qur'anan do hadisan ŋa. I kunto kuna ke ɲa Qur'anan da ke ɲa kammo, i tona ke ɲa hadisan tona ke ɲa kammo. I himbangene kundwa, a do tuwana dankanaxunto be gano ŋa i digamu. Bangene ti kay de. Nkanke ɲimmen taxo a i te o yimmena hay ke ke maxa ke ti ho bure. Ko tay go i wati nan ken i wan kallimbe an ga tin ho bure heti. Maka heti. Amma ŋa riga tini ti kun ŋa na toxo har modin cada ga ɲa ken peti ho bure. Deben to a ka fiti sere bana ka wa kalla sara ŋa nda ke musere be a ɲaxalini ti ho bure de debdun ko ŋa xerin kita bana ɲeme. Warni kebe gara in ko landi ala sondomen cusu kita a ken ta hosiren do ho bure mbaka medi. Ka hayndi jahilinu ngi jahilaxun ŋa. Deben cada xan na gemu Alla ɲaxarin bane ŋa, an na taga gemay deben la da ɲana an bane tagirne le na kari. Koni musiba ni ke ya. Yani, manni ku xallen ga ti ho buri duro ya. Manni gari duro ga te. A su ho bure do gari. A ke ya de. Ti sadaxa, deben cadaxa. An da gema Alla ɲaxarin bane, Alla ɲugun bane i wa kalli. An da gema ɲimme kundun ŋa. Idan, silamaxun be ga ti ken tadi xa xeeri mundini Alla yi. A ga sujudun noxondi xa da Alla xiri. A tanandi xa da Alla xiri. Ho nta kalla. Kan nan no sire ŋa. Dalile nga kebe, ken ɲa ni tonŋu ŋa wa, ma kebe dalile ga nta ya. Idan garanto nga kebe kamma ga na siranke maxa moxo wo moxo. Ti haqqira sire nga tawhidi nga na ra nga sunna nga ri bida nga giri bakano nga. I ga na hatanpanci ida muyiza gelli ga na hatanpanci. Na bugumedi. Wa huqqiqa na danqanaxun xaxa muradi. Na sabate muradi. Man na no nga wujida. I wa kitanden ɲaana nanti ho kebe garanto nga kamma. Sharra, ho buri du xalasinten duro ɲani, wa batila, gari duro ɲani, wa awaqibuha, a lagaren xaxa, wakhima, ken ni lagari bure ɲa. Muhammadul Walad Ashinqiti, rahimahullah. Abiyatunu ɲugo, xirise godi kini ŋa, Abdallah, a katta sino tammi do hoya. A da koni ko abiyatunu noxondi, a ti hilla kappa nan ta kalla ma karamoxonu mpo garama jigen kamma. Illa ala ashqa al hal, ma ga nta al halanun mpo garama jigen kamma. A kota kama nga da abiyatunu ku kinendi saha ni durusi, a do sana ga nda korosi. Ho, ho, a ga bire hilla kappe ɲa kamma, i ga tini dinka ɲa ni modi xore ɲaana na kundo, walla gijan katan ɲa, walla kiyani. Na lawaro hay kene ke darsu be da, a su kara kara moxo bureni. Gella ga koni ndanga da ja tella ga. A halle ku benu ga ɲa ken kane gadi. Nda taxan se ɲa Qur'ana ndo hadisa ne nda ɲa su lagarum bono. Ndo xirsum masala ga gadi. I benu ga ɲa ni ya gonga a su lagarum bono. Illa kapana golli burɲangana a su lagarum bono. Ya li lagarunga surono. Abadan. Lagar buren bane an. Hoti ho a wulla garunga, ken na ɲi da wara Allan palasinga. Gannin xibare he ken kota batarani. A ta kamanga, i hi gara kamanga ra Allan palasinga, warni tan daga katte anga kalla banna gondi. I ti moli ɲana maxa, joni joni. Tahulan kanne muku de xina konni kundo. Ta tay tay ɲana maxa. Ken ɲene soare. Ha? Tay, ha? Joni joni, ta tay tay ɲana maxa. Awa kompono. Nje me da kama ngare agi dawla ke di ximandi hakatimbe. E hi tanani kenga. Amma kallen garna hakatimbe watte be gara raga ni du kosiniya. Musiban ta kotay. A tangana nga daga ta kono sun kabiran di wurondi. Kenga ɲinu mure lo soronda kan konjo nga kendo duli pandenga me anda sulla na doru lipa. No nga xinya na sulli xara na doru xa. No nga xinya. A ti ke me ga toxo ta ta ti dangani ma kera ga ho de. Soronga tini sere ko anda ke wari ke ada ken toxon ka ken pede ke ken ni watiya. A ti ga toxo tawni ti hari ke ga ne watiya i ga tanke ni ke be kitaw. Anna korinyon to baka soron ɲimmendi ti miskine nga naranga ho ganta maxa. Adi su an ka ci an ga tina na saxunda a ɲana banna nga sinen ta kiɲe. Ay nga kiɲe mbanga Allah nda bakandi. A ti ga toxo taxuni ti ranta konna dan ka keda ta ko ina ndi sire nan kanu Allah de. Yana gara moxo be ko lanta so konni a ga dan ke kase du barkan tay mendi. A tangana ngara ga a ga sullini. Doru na xiɲa na sulla na no, a ga ma xiɲinden. A ga moxo be. Anda siya non ko sina do ere lunga ma dingira pap, dingira sara xiɲinda na sulli xadi. A kara kara moxonun po bureni. Ken di men tanan, tanan, tanan. Ho ga ɲi kundunga da ga wara Allan palasi nga kalle ngara hakatin be. A ti na jinya juga na karu ti man ni ga imben jukiya. Iran, ana kenya mo ga di hilla kapana, anta kalla mali hala num po garama jigen kamma. Kenya ne sade ga ti wa awaqibuhu wakhima. Wakhima, Allah nda darsunu ŋutten koy gellinga ma mungu. Kalma kelle sulingani kebe ngarni seha kammano. Idan terena tawhidu ŋutu de. A ga ku ɲimme be hakene ke ho honda daga taxu na miri an debe nda an debunto tunga soro benu ga ɲune gati na kunde na kunde i karamoxonu ɲa kammo. A ɲimme ba bane daga miri an ga sani danke digame tongundi. Ala garun ni lagarun po bureni. I ho ho ina ke ɲam moxo adi. I ha tirin tirin xabur gabe mendi kama nungu lagaro aranta konni. Ho wulla gara turi mi a pente winta ga dungene sere imme na ngari. A ga hawo ni tudu a ga du harsini sere to atini wa katta. I da hu gunde inta dungene sere la kamba ken kama nga fati daga aburu. Kun xaburu ni daga na tegu kunye ga tirun tiruni men. Turunten xaburu. Musiban peti ke. Tawhid a halle mulle. A halle toxo ɲen Jannatul Firdaus, ar ni nda xa warjaxay. Sunna a halle mulle. Amma an ga na bara gelli duna di, an ga ho ŋalli. A hatajini on cage katta halle ya. Awa hatajini on cage katta halle ya moxo siri. Sahih. A ga kapalle may goda digame koninda, digame ke soyinte ɲani siri. A ti duna dun kana yugani. Yana gara ke be suka kaman xibana ni lanta konni. Walakin amma hi ke ɲa sasa. Kube no ga ɲango ku mora ku ŋuta manta tuma kama la masuliya ŋutu. Darsum palle la wa konna ga dangani. Na sabu ɲanta tu ma kama la wa awa mun dona ko ni darsu noxondi ma ke ayati. O ko nta darsu digame kondi darsu ga noxondi mo ga na kamantir na rawa konni wa. A na hakkire kini soronŋa, a kama ŋa na ti ya ba rawa konni, ken baxa to na fana, ma ke, ma kamantir nan ta rawa konni. Idan, a ga lenki darsun ken panni ke ayi. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma gumane ko ta suga di an ga darsu walla katta hallan konŋa. Darsu xasondi, i ga ma kubenu ten ga kudo i na kun terinka. وصلى الله.